Diyos maray na hapon po sa indogabos mga tugang. Maluhod po kita para sa pamibi, para sa katuninongan sa kinaban. Sa ngaran kan Ama, Aki ipatin kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayon na Ama, dai ka masasabotan nin si Isay man na nagsasabuag din iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imuan si Isay man na namumuot sa bayolensya. Bantayi kami sa mong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, bayolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang sa mong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw ning seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabo sa nagkakapot nin mga armas sa nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na ang sa indang mga ammunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang laykan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable, asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo. Na makuha ang ranga asin kusog, kan mga naghihingowa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang labang saro sa to, magpuon ang gad asin dayupot na maglakaw, sa dala nin tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos ning dugo, kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod ipo ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat offered by Evan J. Lubrin, Balaguer family, Bueno and Mangaliag family. For continued blessings, protection, and guidance, offered by Belza and Briones family. Thanksgiving also offered by Bregala family and Hermosa family. A special intention for healing and fast recovery of Nancy Rodriguez, offered by Rodriguez family. To pass the Compre and OSCE exams, offered by Orange Nepomuceno Gandia. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Thelma, offered by Tagapuen family. Para sa kalag ni Rosario, by Grace de los Santos. Para kay Evelyn, offered by Glenn Liandelar. Para sa kalag ni Da Salvacion, Cecilia and All Souls, offered by Bueno and Mangaliag family. Para sa kalag ni Florencia, offered by Yule M. Palma. Asin para sa kalag ni Nelia, offered by Orange Nepomuceno Gandia. Ngunyan, iyo po an ikaanom na Domingo kan Paskwa kan pagkabuhay liwat.
Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuot. Maramit ka madyan, alalan ka, walang biyayang pangako niya. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa ido. Asin sa imong Nasa espiritu. ika-anom na Domingo na po kita kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Mga pataratara nin pamamaaram, an madadangog niya to, hali sa satuyang kagurangnan. Tas sa masunod na Domingo, mabalik, asin masakat na siya sa iyang ama sa langit. Isa celebrataan solemnidad kan pagsakat sa langit o asensyon. Kaya enot, madadangog niya to ngunyan ang tugon, din pagkamuot, sarong mandato na winawalat niya sa to. Kasabay ka ini, iyo po ang asigurasyon na sa satuyang paghingowa na mamuot, asin mabuhay sa siring na pagkamuot, sarong katabang, sarong kasurog ang ipapadara niya at sa iyang Espiritu, ang Espiritu Santo. Kunyan manaal daw, sarong komunidad nagpapasalamat kita sa regalo nin mga ina as today we celebrate Mother's Day. We thank God for the gift of mothers. So, salamat sa satuyang mga ina, lalong-lalo na ining mga yaon digdi asin nakikisumaro sa tuya sa live stream. So, ang samuya pong pagpaabot sa Indo nin maugmang pataratara, lalong-lalo na ngunya na Mother's Day. Maswerte ka mong mga mothers, sabing ninda, we only celebrate one day of the Father's Day. The rest of the year is Mother's Day. Yan, taan mga ina, iyoan. Sa tuyang mga sinusunod sa harong. Isabayan man yato nin pamibi para sa inda sa laog kainig Santa Misa. Kaya atyan, matao kita sa inda sa mga ina niya undigdi nin espesyal na bendisyon. Kunyan tanganing kita gabos na uya digdi magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya pong rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasada ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadsi ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangan tayo Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa toong mga kasalan. Sindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
mga taong marahayan mo. Ginoong mawika, rinorogyaw ka, sinasamba ka, pinapanguraway ka, pinapasalamatan ka, uli ka, dagula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos sa langit mo, sa makakamhan, kagurang na Tingupong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero ka Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalanan, kinabang kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalanan, kinabang ako aan sa mong pagkimaheran. Ika na nagtutukaw sa to kanama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan luro kahalangka. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maigot na katigayunan, kaining mga aldaw nin kaugmahan na sa mong ginigibo, sa kaumawan kan kagurang na nanabuhay liwat. Tanganing an sa mong binabalikan, sa pagrumdom sa gibo, danay niya mong rimpuson. Uli kay Jesu Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kay ba mong nabubuhay as nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan, kan mga panahon. Amen. Aliturya kan tataramon. Kan mga enot na aldaw kan simbahan, nagpuon ipahayag an marhay na bareta, lampas pa sa Jerusalem, sa paagi kan mga pagtukdo kan mga apostol, asin kan sa indang mga pag-iriba. Si Felipe nagtukdo sa Samaria manungod ki Kristo. Dakol ang nagtubod as sinaugma. Kan mabaretaan kan mga apostol sa Jerusalem, sinubol ninda si Pedro asin Juan, nganing ipamiibi ang mga bagong paratubod, tanganing ako umaninda ang Espiritu Santo. Ipinapahiling man ang pagkasararo kan simbahan, asin ang importanteng papel kan Espiritu Santo sa pagpapakusog kan mga paratubod. An enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Felipe nagduman sa sarong syudad nin Samaria. Dangan ipinaghulit ang Kristo sa mga tao duman. Tinandaan nin marahay kan mga tao ang pinagtataram niya. Kan madangog niya siya sa kamahiling ang mga ngangalasan na ginibo niya. Ang mga maraot na espiritu nagkukurahaw na nagluwas sa mga tao. Dakul man na mga paralitiko sa mga lupog na umayan. Kaya nagkaigwanin dakulang kaugmahan sa Samaria. Kan madangog kan mga apostol sa Jerusalem, na ang mga taga Samaria nag-ako na kan tataramo ni Diyos, pinaduman ninda si Pedro sa si Juan. Pag-abot ninda duman, ipinamibi ninda ang mga paratubod, tangaling ako uninda an Espiritu Santo, hulitan Espiritu Santo, da iba naghilig sa kiisay man sa inda. Nagkaburunyagan pa sa nasinda sa ngaran kan kagurangnan na Jesus. Dinutaan sinda ni Pedro, asin ni Juan kan sa indang mga kamot, dangan nag-ako sinda kan Espiritu Santo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang bilog na kinaban magugmang mag-aawit sa Diyos.
Ang bilog na kinaban maugmang mag-aawit sa Dios. Mag-awit kamo sa kamurawayan nin sa iyang ngaran. Tawan siya nin mamurawayon na pag-umaw. Sabihan nindo ang Diyos, makangangalas ang sa imong ginibuhan. Ang bilog na kinaban maugmang mag-aawit sa Dios. Ang bilog na daga nagsasamba sa imo. Nag-aawit sa imo nin mga pag-umaw. Nag-aawit nin mga pag-umaw sa imong ngaran. Madya asin hilinga, ang ginibo nin Diyos, ang makangangalas niyang mga gibo sa tahaw nin katawuhan. Ang bilog na kinaban maugmang mag-aawit sa Dios. Ginibo niyang mamarangdaga ang dagat. Naglalakaw ang inibong nasalog kan sakong mga ginikanan. Nagugma kita duman huli kan ginibo niya. Naghahadi siya huli kan sa iyang kusog, sagkod lamang. Ang bilog na kinaban maugmang mag-aawit sa Dios. Madya asin pagdangog kamo gabos na may pagkatakot sa Diyos. Asin sasabihan ko kamo kan ginibo niya sako. Pag umawon ang Diyos, huli tadain niya isinikwal ang sakong pagngayo-ngayo o hinali ang danay niyang pagkamuot sako. Ang bilog na kinaban maugmang mag-aawit sa Dios. Sa ikaduwang pagbasa, inaagyat ni Pedro ang mga Kristiyanong may makuring inaagihan, asin mga dai pagkasinarabotan, huli sa saindang pagtubod. Ipinapagirumdum niya na magi manlugod kitang makusog sa pagtubod ki Kristo. Si Kristo nagtios asin nagadan para sa kasalan kan gabos. Sa paagi kan sa iyang pagsakripisyo, dinara niya ang katawuhan pasiring sa Diyos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pedro. Mga namumutan, galangan nindoan sa indong puso, si Kristo bilang kagurangnan. Magin andam kamo sa gabos na oras sa pagsimbag. Sa kiisay man na maghagad sa indo, nin paliwanag dapit kan paglaom na yaon sa indo. Alagad maging kamong mahuyo sa kamagalang sa pagsimbag nindo. Papagdanayon nindong malinig an sa indong konsensya. Tanganing mapasupog ang nagpapakaraot kan marahay nindong gawe bilang mga parasunod ni Kristo. Mas marahay pang magtios huli sa pag-ibon nin marahay, kun iyan ang kabutan nin Diyos. Kisa magtios huli sa pag-ibon nin maraot, huli ta si Kristo nagadan dahil sa mga kasalan, sarong beses sa nananggad. Matano siyang tawo, alagad nagadan siya para sa mga makasalan. Tanganing madara niya kita sa Diyos. Ginadan siya sa hawak, alagad binuhay siya sa Espiritu. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong pagrukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kung namumutan nindo ako, kukuyugon nindo ang sakong mga tugon. Mamimibi ako sa ama na itao niya sa indo ang saro pang parasurog na magiging kaiba nindo sa paman.
Siya ang espiritu ning katotoohan na daim maaako kan kinaban, alagad midbid nindo siya, hulita nagdadanay siya, asin nag-erok sa indo. Dai ko kamo papabayaan, paghali ko, babalikan ko kamo. Dikit na sanang panahon, dai na ako mahihiling kan kinaban, alagad mahihiling nindo ako, hulita buhay ako, mabubuhay man kamo. Pag-abot kanal daw na iyan, maaraman nindo na ako nasa sakong ama, kamo nasa sako, asin ako nasa sa indo. An mag-ako kan sakok mga tugon, asin magkuyog kaiyan, namumuot sako. An namumuot sako, mamumuotan kan sakong ama, mamumuotan ko man siya, asin mapamidbid ako sa iya. An mag-ako kan sakong mga tugon, asin magkuyog kaiyan, namumuot sako. Ang namumuot sa ko, mamumutan kan sa kong ama. Mamumutan ko man siya, asin mapamidbid ako sa iya. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Yan. Happy Mother's Day po sa mga mothers na yaon digdigon yan, asin sa mga kikisumaro sa tuya sa tuyang live streaming. So, pakigreet daw kan mga mothers na yaon digdi. Happy Mother's Day po. Asin tawan tasindanin mo kusog na parakpakan. Today, as we celebrate Mother's Day, we also celebrate sa satuyang Filipino-Chinese community ang feast day ni Mama Mary as Our Lady of China. Siya ang modelo kan mga ina. Yan. So, kaya kitang yan sa rong komunidad, naghahagad man po kan sa iyang pamibi, asin intersesyon, na lugod pa man, tawan niya rin special na bendisyon, ang sa tuyang mga ina, na yaon digdi tawaning kusog sa taho kan mga pagbalo, asin kapagalan sa buhay. So, Our Lady of China, pray for us. Kunyan po, may magayon na hapot, asin seryosong hapot, na gusto po kan sa tuyang kagurang na nasimbagunta. Ining hapot na ini. Do you really love me? Namumutan ta daw talaga an sa tuyang kagurang na. Simbag. Gari ko lang so simbag. Sige, ulitin ko po sa hapot. Do you really love me? So iba yes, so iba opo. Ang importante, nagsimbag. Pero aram po nindo, iyan na hapot na yan, bako sa nang simpleng hapot, kundi hararom na marhay ang implikasyon kayan sa satuyang buhay. Lalong-lalo na sa mga panahon na ini. Tatigi expectar kan sa tuyang kagurangnan, tigahagad niya sa to, bako sa nang simbag na yes. Kundi sa satuyang pag-opo, sa satuyang pag-yes, mahiling, asin masilag ang yes na ini sa satuya pong buhay. Kaya baga sa Ebanghelyo, nadangog ta siyang nagsabi, kung namumuot ka sa ko, uutubon mo ang sakong mga tugon. Bako sa nang itong tipong masabi kita, I love you todo-todo without purupundo, pero daiman nagsusunod. Dakulo na kung nga na aldaw na hiling na post, honoring our mothers, because today is Mother's Day. I love you, Mama. We care for you. Thank you very much, Mama. Nahiling ko sa post na ito, nagsimbag man so ina, pauro I love you kangon yan sa Facebook, pero dai ka man nasusugo. O, diba? Minsan ang I love you ta, sa taramon sana, dai man sa buhay. So this is a very good reminder, hali mismo sa satuya pong kagurangnan, na kung namumuot kita sa iya, kaipuhan po na mahiling iyan sa satuya mismong pagkabuhay. And if we do that kind of love, He has given us this promise sa indong paghingowang mamuot, sa second part kang gospel na dangogta, ang promesang ini, I will send you the Holy Spirit. Ipapadara ko ang Espiritu Santo, tanganing iyo ang magiya, asin magtabang sa indo, tanganing mabuhay
sa siring na pagkamuot. Kaya may duwang challenge na itinatao sa tuyan sa tong Ebanghelyo. Number 1, na ang pagkamuot na dapat mahiling sa paagikan sa tuyang pagkabuhay. Ang pagsabi ta pong, I love you, Lord, ang ibig sabihin po kayan, tigpipili taman, nagigibuhon niya to kung ano ang tama. Tigpipili taman, nasusundon niya to ang sa iyang kabutan. Magsaharong man ini, magsatrabaho man, magsa ordinaryong mga pagkakataon kan sa tuyang buhay. Kaipuhan na ining sinasabi niya to, yes, Lord, I love you. Opo, Lord, namumuot ako sa imo. Kaipuhan po ining mahiling asin masilang. Pakisimbaga na po iyan. Tabaka emergency. Yan. Siguro naman nagpagirumduman sa commentator ta bago magpuon sumisa na pag mapuuna po ang misa, pakilaag sa silent mode at sa tuyang cellphone. Lalo na bagangon yan, may alarm permisi mayon. Yan. So, paki-off or ilaag sa silent mode. Tanalilingawan kan padi, ang masunod niyang itaram, tanali-distract. Yan. So, next time around, o baka dahil pa po nindo na i-silent mode, o ilaag na sa silent mode. Yan. Tamalawigon po ining sermon. Hay na kita. Asin napapahiling ta daw po ining pagkamuot na ini, duman na. Yan. Sa paagi kan sa tuyang pagiging marahayon, mapasensya, asin pagiging honesto. Sabi sa Tagalog, doon nakikita ang love sa maliliit na bagay. Sa saradit-sadit sa ng bagay na ipapahiling taan sa tuyang pagkamuot sa mahal na Diyos. Kan elementary ako, dahil ko na itaram suyir, kaya ito po, during the flag ceremony, igwang part duman na pigpaparecite kami kang panatang makabayan. Naramduman pa po nindo yan. Hindi ko ngunyan kung tigigibo pa po yan. But during our time, it was a recorded tape that we need to follow. Habang tigre-recite sa panatang makabayan, naramduman ko, there was a time na tigre-recite me ito, naraot sa tape. Yan. Kaya ito bagang part na nagsasabi, iniibig ko ang Pilipinas sa isip, sa salita, at sa gawa. Duman sa part na iniibig ko ang Pilipinas sa isip, sa salita, sa salita, sa salita, naraot sa tape, dahil nakaabot sa gawa. Kung minsan ang pag-ibig ta, ang pagmamahal natin sa tuyang kagurangnan, nakaabot sa naduman sa isip, sa salita, wala sa gawa. Iyan ang challenge sa tuya. In other words, kaipuhan po na mahiling sa gawa. High school gari ako nauso po ining kanta ni Jose Marichan. Aram po nindo ining kantang ini. If you love me, just don't tell me. Please be careful with my heart. See, mga mahilig pa lang kamo sa video 5. Yan. Yan man po ang sasabi kan kagurangnan sa to. If you love me, just don't tell me. Please be careful with my heart. Follow my commandments. In other words, love entails 2 things. Action and commitment. Dapat mahiling sa satuyang buhay. Because sabi kaiyan, love is easily understood when shown in action. Dawa day ka magtaram kung naihiling sa imong gibon na ipapahayag mo ang sa imong pagkamuot sa mahal na Diyos asin sa imong kapwa. It is not only in the realm of the mind or the heart. It is a decision and act of the will. So, ibig sabihin, dapat kung ang pagkamuot na initunay, kaipuhan, mahiling ini sa satuyang mga gibo. Bako itong tipong
masabi ka sana na I love you todo-todo without purupundo, pero dai ka man nagsusunod, as in dai ka man nasusugo. Second, this love also entails commitment. Because love survives because of commitment. Sabi ko nga ni, you may not be so much in love now, but ask yourself, are you still committed? Yung baga po, lalong-lalo na kitang mga servers, pag during the renewal, grabe ang love. Muuton, excited na marhay, maglingkod. Pero where is that commitment? Habang naghahaloy, di ba? Nawawara na. Mauran-uran sana. Tihuga ka na. Diba? Parehas man sa mag-agom. Dati, inlabo na marahay. Pag-abot kan panahon, tabako na sexy. Dati kaya, Coca-Cola body, 8 ounce pa so agom niya. Nag-abot sa panahon, totoo, Coca-Cola body man giraray, pero in can. So dati, pauro highlight pa subuho kang agom niya, magayunod, gwapo ho na marhay. Ngunyan, may HIV na. Hair is vanishing. But are you still committed to that love na sa imong sinumpaan para sa imong partner? So love without commitment does not have much chance to grow, much less to survive. Without commitment, it is very easy to grow tired. Madali ka nang mapagal. Di ba? Dati kaya ito, kang nag-ilusyon pa sana, hatid sundo. Kang naghaloy na, lalo ngunyan mahal na ang krudo, pag-commute na daw sa naagom. Pasurusundo ka pa, ano ka, prinsesa? Di ba? Madali nang mapagal. It's very easy to give up. Madali nang mag-give up. Minsan, makamundong madangog na mag-agom, pag nag-iwan, ang permi mong madangog, magsuway na ngaya kita. Madali on mag-give up, ano? Mag-ingat ka mo sa pagsuway. Tago akong mag-agom na nadangog, gustong magsuwayan, may tulong aki. Sabi kan, agom na babae, sige, magsuwayan na kita. Pero duwasan ng aki ang darahon mo. Dahil mo ini pag-iba si Junior, tabako mo ini, kipadi mo ini. Naaraman lugod. May 5 kotse, sabi man ka nagum na lalaki, sa mo na iyan gabos na kotseng iya. Dahil na ako makibanga dyan, basta sa driver, sako. See? Diba? Because dahil ng commitment sa kada saro. And same thing is applicable to our love sa satuya po kagurangnan. Di ba? Minsan, enot ta may tighagad, urual daw kisimba. Kang nakuana sa tighagad, naging professional na, naging very proud na, dahil nalugod nagsisimba. Wara nang nin commitment. Kaya, tigsasabi sa tuya kan sa tong kagurangnan, kung namumuot kita sa iya, if we really love Him, we will act on this love, and we will stay committed on this love. And that is how we remain in His love. Diyan kita magdadanay sa iyang pagkamot. Asin sa paghinguwat ang gibuhon iyan, mga tugang, may promesa man siya sa satuya. May ipapadara siyang katabang ta. We are not alone. The Holy Spirit will help us matabang sa sato. Taaram kan kagurang nadabako man pasil ining tighahagad niya sa tong klase nin pagkamuot. Kaipuhan niya ang tabang, kaipuhan niya to ang tabang kan banal na Espiritu, tanganing magiya asin magtabang sa sato. Let us give that assurance ngunyan sa lambang saro. Sabihon ta daw sa kataid ta, hindi ka nag-iisa, may kasama ka. Yan. Sabihon sa kataid, turog na bagaho. Sabiha, hindi ka nag-iisa, may kasama ka. It is the Holy Spirit that will remind us what is right,
It is the Holy Spirit that will give us strength when we feel weak. As in ang Espiritu Santo, iyo ang matabang sa to, na padagos, na mamuot, maski ngani dipisin, ang pagpahiling, kansiring na pagkamo. Kaya pinangako niya sa to, na dain niya kita papabayaan, asin dain niya kita babayaan. He stays with us through the Holy Spirit. Oh. Next Sunday, ma-celebrar kita kan Ascension, mabalik na siya sa iyang Ama. And following that Sunday is the Pentecost Sunday. It is the time where our Lord, after going back to His Father, will send this Spirit, the Holy Spirit. Ascension to Pentecost. So namumutan ko mga tugang, mamuot kita kay Kristo sa paagi man lugod kan sa tuyang pagkabuhay. Magtiwala kita na maabutan panahon, ipapadara niya ang sa iyang espiritu tanganing magtabang asin magpakusog sa sato. Amen? Sa ngaran ka nama, aki asin Espiritu Santo. Amen. Matindog po kita gabos, maugmanyatong ipahayag ang sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. May pagsarig, asin paglaom, mamibig kita sa Ama, asin hagaduntaan sa iyang tabang, na kita maging bukas sa banal na Espiritu sa satong pag-arang sa iya. Masimbag po kita sa kada pag-arang, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang mga namamayo kan simbahan, danay na maging bukas sa pag-ako kan mga pasabong kan Espiritu Santo, asin maghagad kan sa iyang pagiya, sa saindang mga pagpasya, asin mga gibo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga pamilya na nagkasiriblag, asin nagsasakit, huli sa kapaitan nin buot, mag-ako kan pakipag-ulian, sa waras kan Espiritu nin katuninongan, para sa pagpaomay kan anuman na kulog nin buot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Naninanyugaan sa mong pamibig. Tanganing an sa tong mga harong, magdanay na matuninong asin uruyon, hulitaan mga magurang dusay sa pagiya sa indang kaakian, sa dalalin katotoohan asin pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing an mga nagihelang, mapakusog ang buot, huli kan pagkamuot kan mga katuod na nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga gadan, mag-ugma sagot paman sa katuninongan na balaog ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Amang makakamhan, ipinapaniwala mi sa ibong pangataman, an sa mong buhay asin mga pangangaipo. Ulikan balaog mong pagkamuot, sararoa kami bilang simbahan, tanganing magkusog an sa mong buot, na mabuhay sosog sa samong kamabuotan, na magsunod kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios sa mga makakamhan. Akoon malugod kan kagurang nananatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, magsakat lugod pasiring sa imo, an sa mong mga pamibi, kay bakan mga pagdulot nin mga ostya, tanganing kaming lininigan kan sa imong kamurawayan, lugod maandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso, Initaas minas sa kagurang. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas. Na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ngani mas mamuraway na iharubay urong ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa liring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katunayan kan krus, asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, hade, asin kordero. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabo sa bilog na kinaaban, patingani ang mga langit noon na bertudes, asinan mga anggeles na potestades, nag-aawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Langit asinaga, panokan sa imo kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan. Paladan ang inaligid sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagkod na ikahagdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay,
kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giram dumakagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos, na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawkon. Kaya rati kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles kaibahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kakurangnan. Orasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Pangyarihan
Tuhan kamurawayan sa mga kapanahon na. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya po espiritu. niya na ihira sa lambang saro, ang inako niya itong katuninongan. Peace be with you. Sa lakang hawak na sinupo ni Kristo, ang katuninongan niya, sa konsumo, pag-akot ng sa hawak. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang Diyos nin pagkamuot. Siya, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, binadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon nin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdui kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaidto ngunyan asin sagkod paman. Pataluboa kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi, na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Pamibi mo kami. San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Pamibi mo kami. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, asin dahing kasagkoran, ika na nagandam sa mo para sa buhay na dahing kasagkoran sa pagkabuhay liwat ni Kristo, padakula sa samo ang bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panawaan sa mong mga puso kan kusog ni nakakaligtas na kakanon. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 38,419 pesos and 15 centavos. Anaambag tapos siring na oras kan misa, 3,262 pesos and 80 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 6,925 pesos and 15 centavos para po ini sa Pro Seminaryo. Maawot mi mang pong pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging semana. Anonymous 2,000 pesos, apat na Anonymous tig 500 pesos, Anonymous 400 pesos, duwang Anonymous tig 200 pesos, Parishioner 5,000 pesos, SAB 5,000 pesos, Gerard N. Morcozo 3,000 pesos, JRM 1,000, Miguel Family 1,000, Devotee 800, Marieta San Benaventura 500 pesos. Diyos mabalos po. Si mga ina po na yaon digdi, kung mapapwede magpasiring kita sa inutan para sa espesyal na bendisyon para sa Indo. Digdi na po kita. Sangaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mamumuton, asin mabuot na Diyos, nagpapasalamat kami sa imo, hulikan balaog nin mga ina, na sa imong pinagkatiwalaan kan pag-atamanin buhay asin pagkamuot. Bendisyonan mo ang gabos na ina, ngunya na aldaw, asinan mga kaibami, asinan mga nainot na sasamo. Tawan, musindanin kusog sa saindang arual daw nagigibuhon, karangahan sa saindang mga pagbalo, asin kaugmahan sa pagkamot na saindang ihinihiras. Ininahagad mi, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Sa ngaran ka na Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Parakpakan po niya to sa tuyang mga ina. Happy Mother's Day po sa Indogabos. Matindog na kita para sa huling bendisyon. Salamat po sa Indogabos, sa choir, live streamer, sa tuyang mga lectors, commentator,
lay ministers, mass collectors, and sa tuya pong mga altar servers, and mga sponsors kan sa tuya pong misang unyan. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sin maherakon. Sangaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa pagkamuot asin katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Awilan siya, pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus. Tumubos, langit at lupa, siya'y papurihan. Araw at alay, siya'y parangalan. Pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah. Sa lahat, kalinga niya'y wagas, kayong lukas. Pag-ibig niya sa inyo ay damang. O bayan, sanlibutan, liwanag ng Diyos umating, langit at lupa'y siya'y papurihan, araw at alay siya'y parangalan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Salamat po.